mga apostoles. Sa Santa Misa niya tungunyan, ibata po ang mga minasunod na intensyones. Pasasalamat dulot ni Sis Binang Asin Rodriguez family. Thanksgiving for all blessings received dulot ni Sis Doti Monte and family. Thanksgiving in special intentions of Matias family. Thanksgiving offered by Bendicio family and Lumbria family. Thanksgiving for wedding anniversary of Chris and King offered by Robles family. Prayer for complete healing of Maria Fe Dona Rodriguez dulot ni Sis Binang. For divine guidance, safety, good health of Arnaldo II, Bunyag, Cindy, Carmen, Michelle Angela Primavera, and Arnold Corby Bunyag dulot ni Sis Binang Bunyag. For safety and good health of Biel Maria, Gerald Chodor, and Jerome Rodriguez, Corbin Joseph Bunyag dulot ni Sis Binang. Para sa kapahingaluan kang kalag ni Father Luan Harsia, as in Father Sol. Para man sa kalag kang mga naging miyembro kang CRC, LLFCC. Para man sa kapahingaluan kang kalag ni Arnaldo. Para man sa mga kalag sa purgatorio dulot ni Dote Monte and family. Para man sa kalag ni Melchor, Michelle, Daniel, asin mga kalag sa purgatorio, dulot kan Matias family. Para man sa kalag ni Lionel, Gloria, Fe, asin mga kalag sa purgatorio, dulot ni Ining Lumbria. Ngunyan sa tuyang sinisilibrar niya to ang solemnidad kan duwang dakulang lideres kan simbahan, si San Pedro asin San Pablo. Nagpahiling sindanin kahigusan sa pagbalangibog kan marahay na barita ni Jesus. Ninhuli kan sa indang dakulang pagtubod ki Kristo, dai sinda natakot na ipagrukyaw ang gawi nin kaligtasan na inutob kan kagurangnan. Sa selebrasyon kan sakramento nin pagkamuot, ang Eucharistia, magkasararo kita sa pagpamibi na lugod aro ki San Pedro asin Pablo, makapahiling man kita kan tunay na pagsaksi sa dakulang pagkamuot ni Jesus sa satuya. Ang satuya pong Santa Misa ngunyan, pamamayuhan ni Reverendo Padre Jerome Pilayo, Secretary to the Archbishop. Matindog na po ang gabos. Nadaling makakaagaw, kundi kauyan sa samuyang tahaw. Kaugmahan nadaling makakahalan, kami sa imo minapuli. Mga magdurugang sa imong karon, pagtubod mo lugod magraron, ikaanlaw na kami ako. Kaugmahan na daling makakaagaw. Sangaran ka nama, asin ka na aki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamuot kan Diyos, asin ang pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Ako antang sa itong mga kasalan, tangani magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Salak ko, makuring salak ko, kaya nangangadyaw kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos.
Maherak man lugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawad ang sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa dagat katulinongan, sa mga taong bahay ang buong. Ginoong mamika, rinurukyami ka, sinasamba ka, pinapanguraway ka, pinapasalamatan ka, huli kang dakula mong kamurawayan. Kagurang na Diyos sa langit nun, Diyos Ama makakamahal. Kagurang na aking pong Jesucristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, aking kanaman. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan kan ginawan, kaheraki kami. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan kan ginawan, ako aansa mo pakimaherap. Ikaw na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Kahit kasalaan banal, kasalaan kagurangan, kasalaan durog, kalangkaw. Jesucristo kaiba, al Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita. Kagurangnan sa muyang Diyos, namimibi kami. Warasan sa mo, namatabangan kan mga pamibi ni San Pedro, asin San Pablo, mga apostoles. Nahuli sa inda, ika na nagtao sa imong simbahan, kan mga patugmadan, nin mga langit no ng katungdan, matao, huli sa inda nin mga tabang, para sa danay na kaligtasan, huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong naubuhay as sinagahade, kasaro ka ni Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos. Dinakop si Pedro, alagad yaon ang pagtabang kan mahal na Diyos sa saiya. Tunay mananggad na inaantabayanan kan Diyos ang sa iyang mga piniling lideres. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon.
Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Kan mga panahon na ito, may mga dinakop si Haring Herodes sa simbahan sa pagpasakit sa inda. Ginadan niya sa espada si Santiago na tugang ni Juan. Nahiling na nauyonan ini kan mga Hudiyo. Nagpadago siya sa pag-arestar ki Pedro. Mga aldaw ito kan mayong lebadura. Pakadako pa, ibinalanggo niya siya asin ipinaubaya sa 4 na kwaterna nintig 4 na soldados na mabantay sa iya. Buot niyang iatubang sa banwaan pakapasko. Kaya si Pedro naresinto sa bilangguan. Mantang maigot na ginigibo kan simbahan ang sarong pamibi sa Diyos para sa iya. Kan ipapabistana ni Herodes, kan bangging ito, si Pedro nagtuturog sa tahaw kan 2 soldados. Nakakadinahan nin doble. May mga gwardya sa luwas kan pintuan na nagbabantay sa bilangguan. Uya an anghel kan kagurangnan, suminipot. Asin sarong ilaw nagliwanag sa selda. Tinalpi si Pedro sa hirog asin pinukaw. Tindog nin hidali, olay niya. Nagtangkas ang mga kadena sa saiyang mga kamot. Sinabihan siya kan anghel, maghagkos ka asin magsandalyas. Ginibo, dangan sinabihan siya, mag-alikboy ka asin magsunod sako. Kaya nagsunod paluwas, day aram na totoo ang nangyayari huli kan anghel. Sa paghuna niya, nahihiling siyang bison. Inagihan ninda an enot na gwardya, dangan an ikadua, asin nakaabot sinda sa lansang na trangka pasiring sa syudad, na nagsadiring pagbukas para sa inda. Nagluwas sinda asin nagderecho sa sarong kalye. Tulos binayaan siya kan anghel. Dangan si Pedro nakaagimadmad, nagsabi, ngunyan aram ko na talagang isinubol kan kagurangnan an sa iyang anghel, asin inagaw ako sa kamot ni Herodes, saka sa gabos na paglaom kan banwaan kan mga Hudiyo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Ililigtas kan anghel kan kagurangnan ang gabos na may pagkatakot sa iya. Ililigtas kan anghel kan kagurangnan ang gabos na may pagkatakot sa iya. Pag-uumawon ko ang kagurangnan gabos na panahon, danay an umaw sa iya sa sakuyang nguso. Sa kagurangnan magpapamuraway ang sakong kalag, magdangog ang mga mapakumbaba, asin magugma. Ililigtas kan anghel kan kagurangnan ang gabos na may pagkatakot sa iya. Padakulaon nindo kaiba ko ang kagurangnan, sarabaytang paglangkawon an sa iya ngaran, nakihumapot ako sa kagurangnan, asin sinimbag niya ako, sa gabos kong nasisindakan, inagaw niya ako. Ililigtas kan anghel kan kagurangnan ang gabos na may pagkatakot sa iya. Magtingkalag kamo sa iya, asin magliwanag, asin an sa indong lalawgon, dai mapapasupog. Ang dukhang ini nag-apod, asin dinangog kan kagurangnan, sa gabos niyang kahurasaan, ilinigtas. Ililigtas kan anghel kan kagurangnan ang gabos na may pagkatakot sa iya. Nagkakampo ang anghel kan kagurangnan sa palibot kan mga may pagkatakot sa iya, asin itinatalingkas sinda. Namiti asin hilnga, tamarhay ang kagurangnan, paladan ang tawong nagpapaili sa iya. Ililigtas kan anghel kan kagurangnan ang gabos na may pagkatakot sa iya. Yaon ang dakulang pagsarig ni San Pablo sa mahal na Diyos. Naging maimbod siya sa pagkuyog sa kabuutan kan kagurangnan. Hinanyugon po niya to an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo kay Timoteo. Namumutan kong tugang,
Ako itinatagay na bilang libasyon. Asin an panahon kan paghali napasipot na. An marhay na pakilaban ipinaglaban ko na. An pagdalagan pinagtapos ko na. An pagtubod pinag-ingatan. Puon ngunyan natatagaman na para sa kuya an korona nin kasuripotan. Nasa aldaw na iyan, ibabalos ako kan kagurangnan na suripot na hukom. Bako sana sa gabos na may pagkamuot sa saiyang paghiling. Alagad an kagurangnan, nagantabay sako, asin pinakusog ako. Tanganing hulis ako, an pagharubay madara sa kautoban, asin makadangog an gabos na hentil. Kaya man inagaw ako sa ngoso kan leon. Aagawon ako kan kagurangnan, sa lambang maraot na gibo, asin ililigtas ako, pasiring sa langit non niyang kahadean. Sa iya an kamurawayan, sagkod sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. An kagurangnan mapasendo, Asin sa saimong espiritu, pagbasa kan Ebanghelyo, sosog kisan Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagabot sa riyon ng Cesarea Filipos, naghapot si Jesus sa mga disipulos. Si Isay sa paghona kan mga tao, an aki kan tao. Nagsabi sinda, si Juan Bautista da. An iba, si Elias. An iba man, si Jeremias. Usaro kan mga propeta. Ang sabi niya sa inda, kamo, si Isay ako sa paghuna nindo. Nagsimbag si Simon Pedro, ika an Kristo, an aki kan Diyos na buhay. Nagsimbag sa iya si Jesus, paladan ka, Simon, na aki ni Jonas. Hulit na bako laman asin dugo ang nagpahayag sa imo, kundi an ama kong iyaon sa langit. Asin ako nagsasabi sa imo, ika Pedro, ang gapo na iyo ang tutugdukan ko kan sa kong simbahan. Asin ang mga trangka nin impyerno, day dyan makakadaog. Itatao ko sa imo ang mga susi kan kahadean nin langit. An anuman na bugkoson mo sa daga, magiging bugkos sa langit. Asin kung anuman na hubadon mo sa daga, magiging hubad sa langit. An marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po. Ang taho sa bilog na kinaban, inaabot na 8.2 billion. Asin susog sa World Population Review, ang 2.38 kaini
mga Kristiyano o kataluhan kan mga tao sa bilog na kinaban, mga Kristiyano. As in, 1.2 billion mga Katoliko. Dakol. Lagid kang nagpuon an sa tuyang simbahan. Si Jesus nagpili nin 12 mga tao. Kan magadan siya, igwang, may nagadan pong saro, ano po? Igwang naghugot. Nin hulit na nagbaya sa iya, si Judas, may 11. Alagad kang siya magsakat sa langit, sinasabing igwang nagtitiripon na aaboton 120 na mga parasunod ni Kristo. 120. Kan maghilig ang Espiritu Santo kan sa tuyang kagurangnan, nawaran takot ang mga apostoles, ang mga disipulos, nagpuon magtaram si Pedro. Pagkatapos niyang magtaram, dakol nagtubod, mga 3,000 ang nagpabunyag, nakumbinsi sa tataramo ni Pedro manungod sa kagurangnan. Mga tugang, pagkatapos kang pagtukdo ni Pedro, di man siya naguntok pa. Bilang pamayo kang simbahan sa Jerusalem, dakol siyang natukdoan ng mga Hudiyo. Alagad, sa pagpuon kan simbahan na ini, ang paghiling ninda sa mga parasunod ni Kristo, sarong grupo lang nin mga Hudiyo. Mayo pang suhay na simbahan. Nagpuon sa Antioch, kang apudon kani mga parasunod ni Kristo. Kung kadto ang apod sa inda mga parasunod sa dalan, followers of the way. Sa Antioch, pinuunan sindang apodon na mga Kristiyano. Pinanan na apodon na mga Kristiyano. Ang libro gibunin mga apostoles, mga tugang, ang enot na parte kayan, ang first half, manungod sa trabaho na ginibo ni Pedro, tanganing mapatalubo ang simbahan. Ang enot na kapitulo hanggang ika-12 kapitulo, 12 chapters, manungod ki San Pedro, ang sa iyang pagbalingibog kan marahay na bareta, tanganing magpuon, matugdas, magbalangibog ang tataramon kan mahal na Diyos. Ang mga gibo ni Kristo. Si Pedro nagtukdo, nagbulong, naggibunin mga milagro. As nahiling tangon yan ang milagro na nangyari. Si Pedro ang bida. Ninhuli yan sa tabang kan Espiritu kan mahal na Diyos na yaon sa iya. Alagad sa ikaduwang babasahon, nadangog taman, an manungod ki San Pablo, puon sa kapitulo 13 hanggang 28, manungod man ki San Pablo sa pagbalangibog niya kan marahay na bareta. 5 nasyon ang naabot ni Pedro, 5 ani San Pablo, asin 14 na mga komunidad nin mga Kristiyano sa iyang tinugdas. 14 Christian communities sa iyang pinunan. Kaya itong panahon, buong araw ko niyan, madali lang pagbiyahe, ano po? Kadto dipisil. Alagad ang sa tuyang mga disipulos, ang mga apostoles, nagbalangibog kan marahay na bareta. Ngunyan alaw, sa tuyang tinatawan onra
si San Pablo, asin San Pedro, bilang mga harigi kan simbahan. Inaapod ta sinda mga prinsipe kan simbahan. Ninhuli ta nangenot sinda sa pagbalangibog kan marahay na bareta. Naging mga lideres kan mga Kristiyano, tanganing matugdas an simbahan sa kinaban. Matugdas ang simbahan sa puso nin mga tao. Mabuhay si Kristo sa buhay kan mga tao asin sa puso kan mga tao. Mga tugang ninhulian sa gibo kan mga apostoles, lalong-lalo na ni San Pablo asin San Pedro. Mga tugang taano ta, Hunyo 29. Hunyo 29, nakulang kapiestahan ninda. Ang piyesta kan mga santo, kadakda na beses, kung kasuarin sinda nagadan. Ano po? Ninhulit na yan ang sinasabing aldaw na namundag sinda sa langin. Siyempre, dahil taman siguro sasabihin, sabay sinda nagadan. Alagad ang Hunyo 29, iyo ang aldaw na itinalaan kan simbahan para sa duwang dakulang apostoles na ini. Mga tugang, taano daw ta si Pedro ang pinili? May hiling tangon yan sa Ebanghelyo. Taano ta si Pedro ang pinili na tawan ning liyabe kang kahadean kan mahal na Diyos? Taano ta siya? Si Pedro daw ang pinakamarahay, pinakamadunong. Si San Pablo, iyang pinakaenot na Christian theologian. Alagad taon na tabakaw siya. Ang pinakamadunong sa gayon, si Juan Evangelista, ang paborito, taano tabakaw siya ang pinili na maging pamayo. Makukuwata sa Ebanghelyo, inapod siyang Pedro, anbot sabihon, gapo. Ang gapo, mapusog. Mapusog ang pagtubod ni Pedro. Asin kung mapusog ang pagtubod, pwedeng makatukdo, pwedeng maging sarigan kan mga tao. Kaya sabi ko kasubago, enot na pagtaram ni San Pedro, manungod sa kagurangnan, 3,000 ang sa iyang natukdoan. O 3,000 ang nagpabunyag. Tano ta siya ang may kaput kang susi sa iyang pagtaram, nabuksan ang kahadean kan mahal na Diyos. Susi, makakabukas kang kahadean kan mahal na Diyos para sa mga tao. Mga tugang, pagkatapos kung babasahon ta po ang Acts of the Apostles, ang gibo kan mga apostoles, kung nagpuon sa Jerusalem, ang katapusan kay ini, iyo sa Roma. Librido na nagtutugdo si San Pablo sa mga tao manungod sa satuyang kagurangnan. Hali sa Israel, pasiring sa Roma. Kaitong panahon, iyong inaapod na sentro. Iyong inaapod na kaput mundi. Anbot sabihon, Kapitolyo kang kinaban. Capital o the capital of the world. Nagdakulang sa dit na simbahan, nagdakula, asinyaon niyan sa sentro kang kinaban, na libre na itutukdo, daing takot na itutukdo, an manungod kay Kristo, ipinako sa krus, nabuhay liwat, tanganing ilingtas kita gabos. Mga tugang, sa katapusan kang
gibo kan mga apostoles sa chapter 28, yaon dyan itong pagtapos man kan buhay o sinasabing katapusanan nin hulita, katapusan naman kan buhay ni San Pablo. Tens of thousands, inasabing nasa 100,000 ang mga Kristiyano. Nagpuon sa 12, 120, asin pakalipas ning 30 taon, 100,000 na mga Kristiyano. Asin kasi bago sabi ko sa pagpuon ko, pirana ang mga Kristiyano ngunyan. 2.38 billion. Asin huli yan sa padagos kan pagbalangibog kan marahay na bareta digdi sa kinaban. May nagsasabi kang nakaaging administrasyon paulit-ulit na iniinsulto ang simbahan. Daina uso ang simbahan. Malalaos ang simbahan. Kasabagong aga, tuloan sa kuyang binunyagan. Asin pagkatapos ko, igwapang nagsunod na binunyagan. Mga tugang ang istorya kan sa tuyang simbahan. Padagos. Asin nagpapasalamat kita. Tinatawan tang onra ang nagpuon na magbalangibog kan marahay na bareta. Sa aldaw na ina na tinatawan tang onra si San Pablo asin San Pedro. Magpasalamat kita sa mahal na Diyos sa pagtao sa satuya nin mga prinsipe nin simbahan. Pagtao sa tuya nin mga harigi nin simbahan. Pagtao sa to nin gapo nin simbahan. Patugmadan, tugdukan, pundasyon kan sa tuyang pagtubod. Alagad yaon man sa satuya. Ining obligasyon, katungdan na ibalangibog ang marahay na bareta. Tanganing magpadagos ang satuyang mga numero na magdakula. Alagad bako lang na numero, kundi itong may kalidad na mga Kristiyano, mga Katoliko palugod ang satuyang maging halimbawa. Asin kita man po mismo, inaapudan, na magkaigwa kan makusog na pagtubod ni San Pablo asin San Pedro. Tanganing kita man makabukas kan pintuan, kang kahadean, kan mahal na Diyos. Di kita makapa-disganar sa mga tao na maging Kristiyano, na maging Katoliko. Lugod, pag nahihiling kita kang ibang tao, may inspirar sinda. Ay, masimba ako na nagsimbaan sa kuyang katain. Gusto kong maging arog sa sainda. Lugod, pag nahihiling kita, ang nahihiling ninda, ang pintuan kan simbahan. Ang nahihiling ninda, ang lalawgon kan satuyang kagurangnan. Itinatao man sa satuya ang susi. Kita man lugod, padagos na maging mga gapo, maging patugmadan, maging sasarigan kan simbahan na tingnudas kan satuyang kagurangnan. Matindog na po ang gabos. Nagtutubod ako sa Diyos sa mang makakamhan. Kaglalang kan langit asin daga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya, kagurangnan ta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinago sa krus, nagadan asin ilinubong. Puminilig sa mga gadan,
Kani katulungal daw, nabuhay liwat hali sa magadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to kan Diyos sa mga makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin magadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Idulot niya to sa Ama ang satuyang mga kamaubutan na may siring na pagtubod kan mga apostoles, San Pedro asin San Pablo, ang pagtubod kan mga parasira na pinagtugmadan kan simbahan, asin ang pagtubod kan paratokdo nin dakol na mga nasyon. Ang satuyang simbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing si Leon, ang satuyang Santo Papa, nakasalihid ni San Pedro, may kadunungan asin pagkamuot, na magutob kan mga katugdan, kan mga labi nin kahadian, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga misyonero sa mga dayuhan na daga, maging mahigos siring ki San Pablo, sa pagdarakan marahay na bareta, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kamutan niya mo ang satuyang pagtubod, asin mahigos na ihiras ini sa kapwa, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagsasakit, hulikan sa indang pagtubod, mapakusog kan dugo na pinabulos kan mga apostoles, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga paratubod na gadan, magkanigong mag-ako kan korona nin katanusan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Makakamhan na Diyos Ama, himatea ang mga pamibi kaining komunidad na tinipon sa pagtubod kan mga apostoles, asin tinabangan kan sa inda mga pamibi, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos. Salamat. Ang sakuyang buhay sagot paman. Kaugmaan sa tuyang puso asin kalag na ikadanay na paglingkuran. Sa imo sa ang sakuyang isip pasimbong, inunusay ko sa imo katalikasan ko, para sa kaumawan mo. Kapagi ako karurangan, nabagdanay sa imo. Ako ang bendisyonan, ang sakuyang panugasa sa imo. Matindog po ang gabos. Magpamibi ka mga tugang, tanganan sa kuha sinasendong atang, maako malugod kan Diyos na sa tuyang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ang pamibi kan mga apostoles, magantabay sa sakrifisyo na samong dinadulot sa imong ngaran, tanganing pabanalon asin maggibo sa mong maludok sa imo, sa pagsilibrar kan sakrifisyo,
huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasendo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sen magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan banal na Ama, Diyos na magkakamhan na dahing kasagkoran. Tan mga apostoles na si San Pedro asin San Pablo, nagpapaugma sa mo huli kan sa imong kaisipan. Si Pedro anang inutan sa pagpahayag kan pagtubod. Si Pablo an matibay na parapaliwanag na ini masabutan. Si Pedro ang nagtugdas kan enot na simbahan sa mga natada sa Israel. Si Pablo ang maestro asin para tukdo kan mga nasyon na aapudon pa. Kaya sa manlain-lain na paagi, sarong pamilya ni Kristo ang tinipuninda, sabay nagilang-galangan kan kinaban, naghira sa sarong korona, kaya kaibakan gabos na santos asin angeles, sarabay kami nag-oomaw sa imo, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, Diyos ni mga hukbo. Ang langit asin daga, panokan sa imo, kamurawayan. Hosana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan ikan ang gadan banal, murabo din gabos na kabanalan. Kaya ini mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay, asin pagpasalamat binaakini, asin tinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo, gabos, asin magkakan kayni. Tainian sa kuyang hawak, na idudolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuhaan niya maningkalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iya mga disipulos na sabi, mag-ako kamo, gabos, asin mag-inom kay ni. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabulosan para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kagurangan, ipinapangaretan niya mo. Ang pagkabuhay mo, iwan, ipinapahayag. Sa kuna, ikaw magkato. Kaya kami,
na nagrurumdom, kansayang pagkagadan at pagkaliwan, nagdudulot sa imo kakurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat na pinabagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kan hawak, asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma, kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Leon, asin kan sa mong obispo, si Rex Andrew, asin gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay Bani Santa Maria, Birhen na kan Diyos, kay Bani San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aking mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kay Mania, asin sa iya, sa imo Diyos sa mang makakamahan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun na kaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama niya mo na Nayaon sa langit, pabalon ang ngalan mo, magatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ansa mo kakanon sa arualdaw, itao mo sa muyangon niya, asin patawanon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin para kami pagdarahasa subon, kundi agawa kami sa maraon.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Sa imo ang asin ng kapangyarihan, siring man ng kamurawayan, sa mga Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan itinataok ko sa indo. Hare pagilingan sa mong mga kasalan, kundi at pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa, na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susok sa imong kabutan, ika na naubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kang kagurangnan, danay na mapasendo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo nin katuninongan. Peace be with you. Kasalan kang kinabang, kaherakin kami. Kordero ang Diyos na nagpaparang ng mga kasalan kang kinabang, kaherakin kami. Kordero kang Diyos na nagpaparang kang mga kasalan kang kinabang, tawin kami ng katuninongan. Maluhod po. Uyang kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Alam mo.
Matindog po ang gabos. Mamibi kita, kagurangnan, warasan sa mga binago kay ning sakramento, na mabuhay ng God sa simbahan. Tanganin kaming nagdadanay sa pagbaak kan tinapay, asin sa katukdoan kan mga apostoles, magin sarong puso asin sarong kalag, na pinapusog sa imong pagkamuot, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pasasalamat. Pasalamatan ta po ang satuyang celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Jerome Pilayo. Salamat po, Father. Ang satuya pong Mas Operor, Absalon Abyo and Family, at St. Anthony of Padua Charismatic Community. Pasalamatan tamang po ang satuyang akolito, asin mga nagbasa, asin ang gabos na uyadigdi na nakisumaro sa misang ini. Salamat po sa indugabos. Pasalamatan taman po ang satong collaborator, ang PBN Broadcasting Network, na padagos ng pag-air kan misa ning banwaan, na madadalan kada alas 6 ning Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin may hinanyog sa OKFM Radio. Madadalan man po ang misa ning banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. I-search lang po ang misa ning banwaan. Dahil po paglingawan na i-like, i-follow, asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-atindir nin Santa Misa. Salamat po. Matindog na po ang gabos. Ang kagurangnan mapasendo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makapangyarihan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa katuninongan. Salamat sa Diyos. Viva San Pedro! Viva! Viva San Pablo! Viva! Lakaw sa mga dalangin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawahan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon niya kumunyan. Ang tatarahan mo na natango, And now renew the ang pinapahay na nagpaso, ang murabohod nin pagong puso, tanganin sa kapwa maglingkod. Lakaw sa mga dalangin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawahan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon niya kumunyan. Harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon niya